ДоттагӀий, тахана со волуш вена цхьа артист, илланча, вай республикан халкъан артист. Цхьацца болу артисташ цхьана денна, баттана, шарна берш а бу. Цхьацца берш цкъа дӀа ца бовлу вайца буьйсуш берш а бу. Цхьацца берш дукха безарш а бу, цхьацца берш цхьацца мега дара олуш берш а бу. ХӀинца суна вовзийта лууш дерг Абдукаримов Ильяс ву. Шуна массарна а дукха а везаш, шуна массарна а вовза а вевзаш волу идеалархо, вай республикан халкъан артист. Ильяс, хьо марша а вогӀийла. Марша а вогӀийла, Хьамзат. Дика догӀу веана. Ильяс, цкъа вайшинна программа йира, ахь хьайх лаьцна, хьайн белхан накъостех лаьцна дуьйцуш. Ну, кхачам ма ловш ца хилира иза. Тахана ахь суна дийцар луур дара хьайх лаьцна, хьенан мичара ву, муха хӀоьттина хьо кху новкъа тӀе. Хьо, ас цхьа накъост элира, цхьа гӀут тухуш вара жима къонах. Иштта чӀогӀа гӀут тухуш, ас боху, дукха хан ю хьо тӀе, дукха хан ю хьо тӀе. Шу юьртахь кхин болх бацара аьлла. Цундела кхин болх боцуш волавелира хьо илли ала. Муха дара иза? Цунна лаьцна дийца. Хьамзат, чӀогӀа дика хаттар ду ахь динарг. ХӀунда аьлча кхин болх боцуш иштта а дацара сан хӀора новкъа валар. Со хӀора новкъа муха ваьлла аьлча, со жима волчу хенахь дара и, сан 3 шо долу хан яра моьттуш ву со и. Киргизстанехь дара тхо. ТӀаккха Алматара схьа концерт хир йолуш ю, нохчийн концерт аьлла, пенах тоьхна болу кедаш, тӀаккха тхан лулара цхьана киргизийн кертахь цхьа чу, цхьа батарейш йохкуш радио яра-кх. И радио йоцчу гулделла, дагадогӀу суна, концерт хир йолуш ю аьлла, тхо шайца чу а дагаш церан чу баханера тхан да-нана. ТӀаккха йо, кхано концерт дӀайолаелли, 6 даьлча дара моьтту суна суьйранна, дӀайолаелли концерт, йолаелча, эцу чохь Дага Валида, тӀаккха Хамхоев Ахьмада, Цицкиев Идриса, тӀаккха иштта Шамилов Джансариси, Марем Айдамировси, иштта цара эшарш лекхна эцу чохь. ХӀетахь сан даг чу дижира иза, со хир ву воккхалча артист аьлла. Кхин болх боцуш, иштта цхьана хӀуманна дуьхьа а дацара. Суна ахча хилчи, ца хилчи, хӀун хилчи бен дацара. ХӀетахь сан даг чу дижинарг сайн дахарехь хӀинца кхочушдеш схьавогӀуш ву-кх со. Со хьуна баш йоккха бизнес ян ца гӀиртина, цхьаьллиг цхьа агӀор иштта сайн дезарш дан ца гӀиртина, сайн дагана, сайн синтемана. Ильяс, шайка йолуш болх буй? Делахь, шайкай хьалха эсар йолчу хенахь филармонехь тхан зарплаташ, дика зарплаташ ма хилара тхуна. 120 рублей баттахь оьцуш ду ша бохуш волчуьнга. О, дика зарплата ду хьан бохучу хенахь, сан средняя зарплата хӀетахь 250, 300 хилла, кхин хьала а даьлла, кхин ваха а даьлла. ХӀетахь дика ахча дара иза? ХӀетахь дика ахча дара. Ткъа хӀинца бакъдерг аьлча, хьо цхьа чӀогӀа ветталуш, ахь даьккхинарг бен ца хуьлу хӀинца. Ильяс, профессиональный сцена тӀе валар маца хилира? Со профессиональный сцена тӀе валар Эди Султанов ШитӀас, Дала гечдойла цунна, дика артист вара, массарна а дукха везаш, махкахь а, арахьа а вевзаш вара. Цунна со бӀаьлла хӀоттар, иза суна чӀогӀа дозалла дара, хаза а хетара суна. Цо билгалваьккхина хилла со керла кхуллуш йолу «Илли» ансамбльна юкъаозор вара ша аьлла. Цо иштта деха дийцина да ма дац, цо эцу юкъа вогӀий хьо аьлла, цо эцу юкъа озина хӀетахь дуьйна, 90-чу шарахь. Цо эца юкъа озийна, хӀетахь дуьйна хӀинца а ву-кх со иштта. И илли ансамбль масийттаза юхуш, тӀом болуш, юкъах йолуш, болх хедаш, хьайн юха-юха ахь юха метте тосуш, керла коллективаш кхуллуш, масийттаза ма хилла хьайна иза. Ас кхузза, доьазза меттахӀоттийна и илли ансамбль, тайп-тайпана бахьанаш хилар. Со цигахь руководитель воцуш, тӀаккха кхиниг волуш хьалхӀоттара цигахь. ТӀаккха и хӀоьттинчу хенахь, тӀаккха йоха а йохий ансамбль, хьо схьавахахьара, ахь меттахӀоттехьара аьлла, соьга кхузза, доьазза меттахӀоттийтина ансамбль ю-кх. Цигахь хьайца болх бина болу саниташ дагабогӀу хьуна? Даим дагахь бу-кх. Соьца илли ансамблехь хьалхе дуьйна болх бинарш, дуьххьара илли ансамбль кхоьллинчхьана болх бинарш. Суна уггар чӀогӀа дукха езаш хилла сан йиша аьлла цӀе тоьхна йолу Чакараева МелгӀазне яра, хаза эшарш локхуш яра. Иза а ю, хӀетахь дуьххьара илли ансамбль кхуллучу хенахь, цигахь болх хилла. ТӀаккха цуьнца цхьаьна дуэтом олу-кх цунах, дуэтом эшарш локхуш хилла ю хӀара чуьра хӀусамнана Абдукаримова Малика. ТӀаккха иза, и шиъ яра тхан дуьххьара илли ансамблехь зудаберех солисткаш. ТӀаккха юха хӀетахь Ужахов Мохьмад вара ши тӀийций и ансамбль кхуллуш, болх беш. ЧӀогӀа дика адам дара и Ужахов Мохьмад. Дийнахь-буса хьадий-веддий вара и ансамбль кхолла гӀерташ. ТӀаккха ши тӀас цо и ансамбль кхоьллира, тӀаккха юха эцу юкъахь Дадаев Хьамзатти, Абдулазимов Шахрани, Пашаев Султанни, тӀаккха иштта Чакараев Рамзанни, иштта дика артисташ бара эцу юкъахь. Юха тӀаьхьо, юха ас куьйгалла дечу хенахь юкъахь хилла болу артисташ. Дашаев Эдалбекки, тӀаккха Аздамиров СарӀели, тӀаккха Дараев Мансур варий шуьца? И ала волуш вара со эца. Дараев Мансур вара тхоьций. ТӀаккха чӀогӀа дика адам дара и Дараев Мансур. Уьш берриг а бара, ас цӀе яхарш, чӀогӀа дика адамаш дара уьш. Уьш берриг суна гонах нисбаларна со воккха а ве, хӀунда аьлча цхьаьллиг цхьаъ хӀума доцуш, совнах хӀума доцуш дика нах бара уьш. Дукхахберш бац царах хӀинца? ХӀинца дукхахберш бац. Хьуна юкъахь цхьа бутт хьалха вайна ма-хаъара дӀаваьлла Дашаев Эдалбек. ХӀаъ, Мансур дӀавахана, Аздамиров СарӀел дӀавахана. ТӀаккха иштта дуккха а бара-кх уьш. Такаев Сулейман куьйгалхо волуш белхаш бина оха, 93-чу шарахь дуьйна 96 шо чекхдаллалц, тӀаккха цул тӀаьхьа со руководитель хӀоттийра 96-чу шарахь. ТӀаккха Сулеймана радио, телевидение солист вахара. ТӀаккха иштта, ахь хӀинца хьалха ма-аллара, цул тӀаьхьа цхьацца бахьаница со дӀаволуш, цкъа ас Дерта ансамбль йинера, цхьа жимо ансамбль аьлла. Эцу Дерта ансамблехь чӀогӀа кхиамаш хилара тхан. И Дерта ансамбль йолуш, со юха дӀакхайкхина директоро, и илли ансамбль меттахӀоттехьара аьлла, меттахӀоттий. ТӀаккха Зайнди Хасанов хили, тӀаккха и Зайнди Хасанов хилчи, хӀара второй тӀом болалучохь дара моьтту суна, юха юьйхи и ансамбль, юха а соьга меттахӀоттийти. ТӀаккха юха кхуззалгӀа а соьга меттахӀоттийти, иштта, илли ансамбль. Ильяс, Нажи-Юьртахь самодеятельность хьо балхахь волуш, цигахь хьоьца Беки, дукха накъостий бара хьоьца болх беш? Бара, ас хӀокху кехат тӀе дӀаязбина а бу уьш, Элмурзаев Беки, тӀаккха Оздамиров Беки, Церебийцов Элимарри, Бушуев Мохьмадди, Элдарханов Ахьмадди, тӀаккха Салманов Ӏилманни, иштта дуккха а бара соьца уьш. Со дӀакхаьчча-кхаьччахь, суна гонах болу артистех даим дозалла деш хилла ву со, хӀунда аьлча со жима волуш дуьйна уьш болуш бара, тӀаккха геннара мукъане гур буй те уьш бохуш, иштта Ӏийна волу со, суна юххехь уьш белхаш беш хилча, тӀаккха чӀогӀа суна дика хетара. Суна уггар хазахетарг хӀун ду, суна уьш бовзар, суна баш оццул доккха хӀума а ца хета, уьш махкана тӀехь, махкал арахьа тӀехь бовза а бовзуш нах хилла бу. ТӀаккха царна со вовзар, царна со дукха веза валар, церан соьца салам-калам хилар, и ду суна уггар дозалла хеташ дерг. Суна-м Тухашев Хьамзат вевза. Ильяс, суна вевзар вара, хьуна-м шайн отдел культурехь автобус тӀехь лелло шофёр ву, цуьнан цӀе хӀун яра? Вара, Мухьаммад вара иза. Харцахьа, бакъахьа шен винташ хьийзийна, юьйсина юсанза чӀоргаш тӀе къевлина. Скорость тӀе ца йоьзча, да велла йисхьо бохуш, ирхнохь ца оьзча, чортан матта бохуш. Эчиг новкъа тӀехь лелла цӀера поездо санна, радиаторо туьйсучу паро чохь болчу артистийн мерда хьацар хӀиттош. Ломахь санна шен лакхахь хеталуш йолчу чуьрчу ирзе вахарх дог майра папа. Ва, кхин хьала гӀертича-м кхихкина гӀалда ерара хьо да велла йисарг аьлла, некъа йистехь долу силлачу шовдан йисте а озийна. Бане чуьра пар хецабелла санна, довха хи чуьра охьахецна, шийла хи чу доьттина машен дог шелдина, мархаш санна шен лакхахь хеталуш йолчу даттахе а вахарх дог майра папа. Ва, чӀоргаш кӀунзал санна шера хилар некъара нацкъар вала ца ваьхьна, некъа йистехь мисал болу мангал хьокхуш болу мангалхой некъа йисте а озийна. Нохчийчоьнан заслуженный артист волчу Элмурзаев Беке шен байташ алийтина, забаре байташ олуш волчу Оздемиров Бекке шен байташ алийтина. Ӏумарчул тӀаьхьа шачул дика пондар ца локхуьйтуш волчу Цербицов Элимре пондар а лекхийтина. Нехан дегнех кхетта а ца Ӏаш, нехан дегнашна юккъехула чекхдолуш долу иллеш дохуш волчу Салманов Ӏилмане шен иллеш алийтина. Болх бийриг хастош, ца бийриг мартвеш, цхьа самукъане концерт хӀоттийна, юханехьа ерзийра ахь дог майра папа. Ва, чоьхьанехь чехкаяьлча, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш, ирхнохь ца оьзча, астагӀфируллахӀ бохуш, бухарчу дуьнен чохь санна шена кӀоргехь хеталуш йолчу нажарта кхечира-кх дог майра папа. Хи тӀехь ловзо цӀеркема санна оьрнаш етташ автобус ловзорг хьо веза делахь, хьуна дика яра Хасуьртара ПатӀима. Ва, къеркъа молуш ву, мелча мегаш вац дог майра папа. Ва винзавод йоькъучу хенахь цхьа таг чагӀар ца кхаччал декъаза папа. РТС йоькъучу хенахь цхьа а винт ца кхаччал декъаза папа. Промкомбинат йоькъучу хенахь цхьа а цаца а ца кхаччал декъаза папа. Этийн топ санна тиша велла воьду хьо, зоттишаьлча санна арт велла воьду хьо, чатаза трактор санна шира велла воьду хьо, да велла варе. И илли, дийца ца лац. Оздемиров Бекас даьккхина дара и илли. ХӀун илли дара и? Шофёр папа аьлла. И илли дуьххьара даккха а даьккхина, цо Шелковскехь концерт луш, цигахь сцени тӀехь и дӀаолучу хенахь, и шена олуш дуй хиъна, и Вараев Мухьаммад машена хьалхара хьовзош болу тӀам эцна сцени тӀехь талла, ша цунна коьртах тухур бу аьлла. ТӀаккха Юха вукху бекхара тӀебеттабелла, эца вукху бекина тӀекхачале сехьа а баьккхина, юха цӀа богӀучу хенахь автобус сих-сиха сеца а еш, вовшашна чу-чу гӀерташ, девнаш деш цӀа баьхкина хӀорш, шолгӀачу денахь Ӏуьйре ван а веана, эцу шофер балхара дӀа а ваьлла, аса Дом культуры кочегар балха хӀоьттина, со цигахь волчохь кочегар болх беш вара-кх. Оцу къинтӀера велира и шиъ? КъинтӀера ваьллера и шиъ. Делахь, кочегар балхара дӀа ца велира. Ца велира. Ильяс, республикехь дика вуьйш илланча вара Салманов Ӏилман. Вара. Дела войла иза. ЧӀогӀа дика хаз дара цуьнан. И суна бекахь дуьйцуш хезна, армехь волуш цӀа ваца цхьа жима хан йисинчу хенахь, цхьа лата а летта, штрафбате кхаьчна хилла-кх иза. Штрафбатехь ши шо даьккхина хьавеана, тӀаккха армейский духар дуьйхина хьавеача, нанас аьлла бахара, денанас аьлла бахара: «А, да, массо а хьавеача некъа тӀехь шорта минарчу хьан ма яц кхочуш», аьлла. ЧӀогӀа деза. Суна дагайогӀу и хан, хӀетахь и цӀа веана хан дагайогӀу суна. Со хӀетахь жима вара. ЧӀогӀа безаш болу стаг вара иза. Бегаш болу стаг вара, чӀогӀа самукъане стаг вара. Цо аьлла бохуш, хӀинца анекдоташ хилла дӀадахана шорта хӀуманаш ду. Да, да. Ильяс, шу Нажи-Юьртан самодеятельностан тхьамда, корта бара-кх Эльмурзаев Бек. Бара. Эльмурзаев Бек со Грозный телевиденехь волуш, ас кхайкхинера, тӀаьххьара хилира цуьнан передача. Язйира бохуш дӀавели. Цигахь передача дӀайоьдуш лаьтташехь, хӀун хилира ца хаьа суна, «Дуьйра тхо долчу Нажи-Юьрта» бохуш, цхьа хилира дара. Иштта стол яра. Соьга боху: «Хьамзат, хелхавала мегар ду, бетта?» элира. Мегар ду, стол дӀа а хилира, вовшах хелхавелира иза. Ас боху, Бека боху, со метте, хӀокху чохь со балахь белар, цхьа илли алар, хӀокху хел ца ваьлла, иштта илли оцу аьлла. Вела а вела, охьахиъна иза. Сулейман бохуш, Дала гечдойла, Нажи-Юьртара вара-кх, Ӏабдрахьман кӀант вара иза, председатель райисполкома хилла волу Ӏабдрахьман бохуш вара, цуьнан кӀант вара иза. ЧӀогӀа хьаькамалла дукха дезаш вара и Сулейман. ТӀаккха йо, депутат районного совета хаьржина вара иза. ТӀаккха Беке эцане дов делира цкъа чохь, тӀехӀиттина хьуьйсуш Ӏаш тхо до цхьаьна хӀуманна тӀехула дов делира. ТӀаккха йо, хьо Сулеймана: «Бека, хьуна со мила ву хаьий?» — аьлла, четар схьадаьккхина, удостоверение дац, и стола тӀе туьйхина. ЦӀен долуш удостоверение ду. ТӀаккха Бекас паспорт схьа а даьккхина, цӀен долуш паспорт ма ду, сайнаг хьайчул доккха ду. Уьш цхьа забаре хӀуманаш довлура Бекех. Бек. Цунна халкъ артист. ТӀаьхьо, тӀаьхьа елира цунна, тӀаьхьа. Ела. Амма дуьххьара самодеятельность артисташ луш яцара тӀехь луш. Дуьххьара цунна елира. Дуьххьара цунна елира, заслуженный артист. Цунна елира. ЧӀогӀа массо а цецволуш вара цунна елла. Хазахеташ вара цунна елла. Иштта, белхаш ас бечу хенахь суна юххехь даима суна дукха безаш болу, суна ган лууш болу артисташ. Даже со руководитель волуш, сан ансамблехь нисбелларш бу царна юкъахь артисташ. ТӀаккха Яскаев Сайд-Эми, и чӀогӀа дика адам дара, чӀогӀа дика артист вара, нохчийн Левитан алара цунах, Лермонтов алара цунах, чӀогӀа дика артист вара иза. ТӀаккха, ас ма-аллара, Магомедов Султан, тӀаккха Буркаев Мовлад, Шабазов Мовлад, тӀаккха Асхабов Айна, со цаьрга вистхуьлуш, уьш соьга вистхуьлуш, кхин дуккха а бу уьш-м, Хамхоев Ахьмад, Кхин берш соьга бистхилаш хилларш бу. ЧӀогӀа хазахета суна со цаьрца иштта цхьаьна возуш хилла волу. Хамхоев Алматахь дади цхьа гергара ду Сулейман Ахьмади, Сулейман Бауди, Сулейман Бауди. Сулейман Бауди, Цицкий Идриси, дади цхьа гергара долуш бара уьш. Цигахь сих-сиха вайга бала бара дадас иза. Ах, нах гулург массо а дехьа сехьа гуллой, цара деш олуш, цара дуьйцуш ладоьгӀуш хьара. Алматахь дара иза, 55-гӀа шо, 6-гӀа шо иштта. Со первый классехь доьшуш вара, артисташ дагабоху суна. Дуьххьарлера бара-кх артисташ вай дохийначул тӀаьхьа. Аса радиочухула кӀирнах цкъа а луш яра иза, 15 минутан юха, 20 минут юха ах сахьтана йора и концерт. И концерт дӀахьош дукха долчу декъана Хамидов Ӏабдул вара. Вара. Цицкий Идрис, Сулейманов Бауди, Хамхоев Ахьмад, Эдемирова Марем, кхин бара-кх уьш цигахь со дага ца бохуш. Дуьххьарлернаш бара-кх уьш. Уьш бара. Цкъа баьхкина филармони яра цара. И артисташа вай хьала а вахьа, вай искусствехь бух биллархой бу уьш, тӀаккха уьш цкъа а вай бицбан йиш яц, я вайна бицлур бац. ХӀара сан бага соьгахь мел ю, хьан бага хьоьгахь мел ю, бицбийр бац вай уьш, Дала мукъ лахь. Уьш дика артисташ бара. Цкъа пачхьалкхан телевидение Советский Союз долчу хенахь ду, паркехь яра телевидение. Цигахь йоккха павильон чохь ремонт яра йоьдуш, жима павильон яра шолгӀачу этаж тӀехь. Цигахь программа дӀахьош вара со, Буркаев Мовлад вара ван везаш. Цхьаъ бен мара, хьо бен мара юьгур йолуш вац и, да, хьо цхьаъ мара юьгур йолуш вац. ГӀалгӀай илли дара-кх Чахкиев десачу тӀехь, Шахбулат Ӏадла даьккхина. И ала. Юха хир оцу чохь чӀогӀа йогӀу аьхка дара иза. Буркаев Мовлад, йогӀу йолуш, пиджак ю, галстук ю, кху тӀехь всё. Соьга боху, Хьамзат, оцу чохь йогӀу хир боху, оцу чохь дов хӀума дац хьуна. Буркаев, Дала гечдойла цунна, дика артист вара, дика аз дара цуьнан. Операторе боху ас, дукха хьацар делахь, геннара лацалахь, ца гайта хьацар. Валлахи-биллахи, ца яхьа суна, хьацар охьаоьхуш дара цунна тӀехь хиш. И чекхъяьккхи цо, хӀума доцу санна чекхдаьккхина цо илли аьлла. Валлахи-биллахи, воккха профессионал вара. ХӀетахьлера артисташа цхьанне хӀуманах къехкаш я ийзалуш ца хилара. Хьацар даьлчи, кӀад хала делахь, да, хала делахь, муха делахь, цхьанне хӀуманна дуьхьа, ас хӀинца хьалха со иштта цхьана хӀуманна дуьхьа лелла вац бохург санна, со царах Ӏемина ву кхин. Цхьанне хӀуманна дуьхьа лелаш бацара, я царна кхийдош цхьа а совнах шайкаш яцара, цхьаьллиг цхьа совнах хӀума а дацара. Эццахь шайн болх беш дӀалелаш бара-кх уьш. ЧӀеӀаш бацара дахарехь цкъа а. И дерг сица а мала. Хьо Терка ара йира иза, ансамбль йира ахь? Шелковская. Шелковская. Маса стаг вара цигахь, 15 герга стаг вара цигахь? 15? 15, 16 вара. Ага. Цкъа вайшимма Грозный телекомпанехь уьш бала а бина, йоккха концерт йира цунна, дӀаяздира вайшимма. Шозза йина вайшимма. Шозза йина цара. Ахь элира-кх цкъа балийча уьш, хӀорш массарел тоьлларш бу ас балийна аьлла. ШолгӀа балийча кхин бара. Ахь хӀорш царел тоьлларш бу аьлла. И дара ахь хьайн коллектив хьуна дукха езар билгало, ахь уьш лоруш хилар билгало, ахь церан сий деш хилар билгало, хаза иллеш элира цара цигахь. ХӀокху деношкахь хьоьжуш ву со архиве сайн. Иза а вац, иза а вац, иза а вац, иза а вац цигахь. ХӀинца Дала гечдойла, дӀабахана, дикка дӀабахана эцу юкъара. Эцу юкъара бахана, илли ансамбль хьалха хиллачарна юкъара дукха дӀабахана. Идес, кхин цхьа оьрсаша олу болевая тема олуш. Таханлерчу нохчийн эшарийн искусствах лаьцна хӀун эр дара ахь? Иллеш. Ара вай тохара ахь олушура, сийна туьтеш дара уьш. ХӀаъ. Илли цкъа хезчу цкъа дистина дац илли. Цуьнан мукъам бу цуьнан, дешнаш ду цуьнан. Мукъам кхечуьнга тера бац, дешнаш кхечуьнга тера дац. Тахана мукъам Ӏарбийн хуьлу, я немцойн хуьлу, я скандинавийн хуьлу, я гуьржийн хуьлу, я азербайджанцийн хуьлу, дешнаш ма хуьлу тӀе кхечанхьа хуьлу. Дукха долу иллеш хелхар иллеш ду. Хелхар эшарийн кепехь дӀадуьйцуш ду массо а иза. ХӀетахь олуш долу дош, илли тӀехь дерг, кхечахь дерг, я сцени тӀехь спектаклехь дерг, цхьана цензурех чекхдолуш дара кхин и дешнаш хӀетахь. ХӀинца хӀора артисто шена луъург дӀаолу, тӀаккха цунна ала мега, ца мега хаа ма ца хаьа. Иштта ду. Цхьа комисси ма яра кхоьллина министерствехь? Комисси ю, эцу комисси юкъахь со ву, иллеш чекхдохуш, царна куьг таӀош, эцу комисси юкъахь со ву, но хӀинца хала ду и хӀума терго ян эцу тӀехь. Оха мегар дац аьлла, куьг таӀийнарг, видеош кхин ерг, важа ерг, массо а хӀума, интернет, ютуб, массо а хӀума ю кхин, чухула чу кхуьйсуш массара а дӀайохуьйту, мегар яц аьлларг йохуьйту, цундела тӀаьхьа Ӏуналла дан хала ду эцу хӀуманна. Дера, цхьа илли алаш. Дера ала. Кешамехь доттагӀа ас хаьржина, са дикачу доттагӀчо соьга нийсо схьа кховдийна, са дикачу доттагӀчо соьга нийсо схьа кховдийна. Нагахь санна дог цӀена хьо велахь, Ӏуьйре-суьйре хьан дуьхьа лаьттар йо. Харцо йоцуш тешаме хьо велахь, доттагӀашна сийлахь хьо хетар ву. Стигларчу седано, лепачу зезаго, силлачу шовдано боху соь, тешалахь хьехамах, бакъонах хьекъалах даима хуьлу сайн доттагӀа шена. Аренаш ас цуьнца теллина, халонехь дакъа лоцура соьца цо даима, халонехь дакъа лоцура соьца цо даима. Оьшуш хилча шен са кхоа ца до, марша ва хьо олий куьг кховдадо. Шеко йоцуш тешаме хиларна, чӀагӀделлера мерза доттагӀалла. Стигларчу седано, лепачу зезаго, силлачу шовдано боху соь, тешалахь хьехамах, бакъонах хьекъалах даима хуьлу сайн доттагӀа шена. Оьшуш хилча шен са кхоа ца до, марша ва хьо олий куьг кховдадо. Шеко йоцуш тешаме хьо велахь, доттагӀашна сийлахь хьо хетар ву. Стигларчу седано, лепачу зезаго, силлачу шовдано боху соь, тешалахь хьехамах, бакъонах хьекъалах даима хуьлу сайн доттагӀа шена. Ильяс, тешаме доттагӀа бохуш илли ду. Дика илли ду иза. Хьан даьккхина мукъам хьенан бу, дешнаш хьенан ду цуьнан? Иза, цунна со воккхаве, суна и вовзарна, сан цуьнца хьошалла, гергарло хиларна, Кантаев Муса бохуш ву и илли даьккхинарг. ТӀаккха мукъамаш чӀогӀа хаза боху цо, тӀаккха наггахь дешнаш яздо цо. ТӀаккха ша дерриг цхьа дагах кхеташ, цхьа дагна кӀеда, мерза хуьлу-кх цуьнан мукъам, массо а хӀума, цуьнца сайн гергарло долу хазахета суна. Бакъахьа стаг ву иза. Бакъахьа стаг ву. Кеста иза а гӀор ву къамеле. Дала мукъ лахь. Дешнаш чуьра ду оцу Иллин дешнаш? Дешнаш, хӀаъ, дешнаш ма Кантаев Муса ду хьуна. Хьуна юкъахь белхаш бина ма бу шорта дукха тешаме доттагӀий. Иштта дарий иза? Дара. Тешаме доттагӀий болуш, царна со дукха а везаш, суна уьш дукха а безаш хилла бу хӀара списокам. Ша ерриг яц, цхьа 100 сов хир ву со, аса берриг язбичам. Суна уьш хьан дехархой бу моттара хьуна? ХӀорш, ас ма-аллара, уггар хьалха Махьмуд Эсамбаев волуш, соьга бестахула, со дукха а везаш, суна белш тӀе куьйгаш дохкуш, тӀаккха соьга цхьацца хӀума а хоьттуш, кхедеш, иштта хилла болу артисташ бу ас буьйцуш берш. Церан соьца гергарло хилар, и дозалла хета суна. Суна уьш бовзар баш оццул иза а ца хета суна. ТӀаккха, хӀунда аьлча массарна а бовзуш болу дела уьш. ТӀаккха Димаев Ӏумар ву, суна вевзина ву, юххера вистхуьлуш вевзина а ву. ТӀаккха Такаев Сулайман тхан куьйгалхо лаьттина ву, Усманов Ӏимран тхан куьйгалхо лаьттина ву, Элдарханов Ахьмад, Касумов Бадрудди, уьш суна хьалха дуьйна дика бовзуш нах бу. Нажи-Юьртахь болх бина цхьа Элдарханов Ахьмад, хӀо филармонехь болх бина цо соьций. ТӀаккха Ганаев Олхазар, массарна а цуьнан иллеш хазахеташ ду. Иза юххера цхьаьна охьа а хиъна, сих-сиха хабарш а дуьйцуш, тхойша вовзуш хилла ву. ТӀаккха Димаев СаӀид, Ӏели, Ӏамарбек, уьш соьций цхьаьна белхаш бина бу. ТӀаккха театрера актёраш берг бохург санна соьца хьосо долуш хилла бу. ТӀаккха «Вайнах» ансамблера артисташ, тхо сих-сиха цхьаьна концерташка Москва, кхечахьа дӀасалелаш хилла ду. Иштта тешаме болуш, ала мегар долуш, доттагӀий болуш хилла бу-кх царах дукхахберш сан. Ильяс, хьо болх бан профессиональни сцена тӀехь дӀавуллуш, хьан цхьа репертуар яра. И репертуар муха хӀоттайора ахь, мила вара хӀетахь хьуна иллеш яздеш верг? Цул тӀаьхьа и репертуар хенаца, хьо воккха хиларца доьзна, хийцаялар муха хилар? Хьамзат, суна юххехь-м иштта поэташ уьш хиллехь а, билггал оцу гӀуллакхана билгалбевлла, цхьаьна цхьа уьш кхуллуш белхаш бина цхьа а вац царах. Ас сайна хазахеттарг къаста а дой схьаэцара. Например, хӀара «Хазий суна доьхна» бохуш, «Марехьа» бохуш дерг, Мусаев МухӀарби бохуш ву, вара цхьа поэт, хӀинца вац, Дала гечдойла цунна. Цо и цхьанхьа тхо хевшина Ӏачохь, цо и дешнаш дешча хенахь, хазаделла, соьга ло хьайн дешнаш аьлла, схьаэцара, иштта баьккхина бу ас мукъам. ТӀаккха сборникаш кегочу хенахь, ас тӀехь схьаэций, иштта ас сайна даго къобалдеш дерг, айса эр дара аьлла хеташ дерг сан нисделча, уьш схьаэцна ас даима. Ильяс, илли хьаьвза, илли олуш, илли алархочо ойла йой, и хьанна олуш ду? Хьаьнга дӀакхачо дезаш ду илли? И дешнаш яздеш волчо, цуьнан коьртехь хӀун ойла хилла, сан бала ца хуьлу, бакъдерг аьлча, и дешнаш деша ма-дешшана, сан коьрте цхьацца гул, коьрта чу догӀу. Цо эстахь вуьйцург шен доттагӀа хиллехь, суна сайн доттагӀа дагавогӀу. ТӀаккха цо буьйцург безам хиллехь, суна сайн безам дагабогӀу. Иштта цо хьанна яздина ца хаьа суна, делахь, тӀаьхьарчу хенахь дукха хьолахь айса яздина дешнаш тӀехь хилар сан иллеш. Иза ас сайн цхьацца истори йолуш, иштта сайн коьртачохь хилла долу, гулделла долу хӀуманаш, уьш ду ас эцу дешнаш тӀехь яздеш дерш. Цундела иштта кхоллало сан иллеш. бӀаьрмеш Ӏенош, суна ялхара диццало. Безам балхош бӀаьрмеш Ӏенош, суна ялхара диццало. Шийла-шийла мохк бу хьоькхуш, суна езна псеца яц. ГӀийла-гӀийла батте хьоьжуш, буьйса ас тӀе йойур яц. Шийла-шийла мохк бу хьоькхуш, суна езна псеца яц. ГӀийла-гӀийла батте хьоьжуш, буьйса ас тӀе йойур яц. Хьан дан чохь ерг марха хилла, яхьи мохо хьаькхна дӀа. Безам битина соьца Ӏилла, яха доссош шийла Ӏа. Безам битина соьца Ӏилла, яха доссош шийла Ӏа. Шийла-шийла мохк бу хьоькхуш, суна езнарг соьца яц. ГӀийла-гӀийла батте хьоьжуш, буьйса ас тӀе йойур яц. Шийла-шийла мохк бу хьоькхуш, суна езнарг соьца яц. ГӀийла-гӀийла батте хьоьжуш, буьйса ас тӀе йойур яц. Хьуна матта хеташ хилла, безам балхош Ӏехава, ахьа-м лелош хилла хӀилла, луур дац хьо суна га. Ахьа-м лелош хилла хӀилла, луур дац хьо суна га. Шийла-шийла мохк бу хьоькхуш, суна езнарг соьца яц. ГӀийла-гӀийла батте хьоьжуш, буьйса ас тӀе йойур яц. Шийла-шийла мохк бу хьоькхуш, суна езнарг соьца яц. ГӀийла-гӀийла батте хьоьжуш, буьйса ас тӀе йойур яц. Ахь со хӀунда тоьтту генна, ахь ма атта вицвий со. Безам балхош бӀаьрмеш Ӏенош, суна ялхара диццало. Безам балхош бӀаьрмеш Ӏенош, суна ялхара диццало. Шийла-шийла мохк бу хьоькхуш, суна езнарг соьца яц. ГӀийла-гӀийла батте хьоьжуш, буьйса ас тӀе йойур яц. Шийла-шийла мохк бу хьоькхуш, суна езнарг соьца яц. ГӀийла-гӀийла батте хьоьжуш, буьйса ас тӀе йойур яц. Шийла-шийла мохк бу хьоькхуш, суна езнарг соьца яц. ГӀийла-гӀийла батте хьоьжуш, буьйса ас тӀе йойур яц. Шийла-шийла мохк бу хьоькхуш, суна езнарг соьца яц. ГӀийла-гӀийла батте хьоьжуш, буьйса ас тӀе йойур яц. Тахана лерчу дийнахь Абдукаримов Ильяс хӀун лелош ву, мичахь болх беш ву, хӀун иллеш олуш ву, хӀун иллеш дохуш ву? ХӀокху тӀаьхьарчу хенахь со Шелан районехь болх беш ву. ТӀаккха иллеш, мукъамаш, уьш дахар сан тӀаьхьарчу хенахь кӀезиг хуьлу, со воккха хилар хир ду иза, цхьа оццул цхьа дог тӀегӀерташ меттиг ца хуьлу сан, хьалха санна. Ткъа хӀинца ас даккхам доккху илли, хӀума доккху аса, хӀинца даьккхинарг чӀогӀа хаза илли ду, и ма аллара, наха тӀелоцуш и меттиг хуьлу. ТӀаккха, хӀунда аьлча суна хьалха санна цхьа дика яздина хилахь, цхьа хьалха дукха баш дӀора реза волуш ца хилар сан, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь ас наггахь йоккху, но иза сайн коьрта чу гулделла кӀоргера яккха гӀерта-кх со иза. Сайн нисло моьттуш ву-кх сайн. Ламанийн баххьашка лелош, ярташка со хьоьжур ву, мехкаршка иллешца кхойкхуш, шовданехь со сецар ву. Мехкаршка иллешца кхойкхуш, КӀентан дог бӀаьргашца хьосто, нохчийн йоӀ юха гор ю, хӀаваъ шайн тӀемашца тосто, эрзунаш ломахь гор ю, хӀаваъ шайн тӀемашца тосто, эрзунаш ломахь гор ю. Куьг лаьцна ас безам боьхуш, шовданехь йоӀ сецор ю, Ӏадатехь нийса дац бохуш, цо беснеш сох лечкъор ю. Ӏадатехь нийса дац бохуш, цо беснеш сох лечкъор ю. Керлачу дахаре сайца нохчийн йоӀ ас кхойкхур ю, дахара хазалла гайта, со цунна хьалха вер ву. Дахара хазалла гайта, со цунна хьалха вер ву. Безамца дохур ду иллеш, сирла малх ломахь гур бу. Иза сайна ялийна той деш, сан дахар цуьнца хир ду. Иза сайна ялийна той деш, сан дахар цуьнца хир ду. Иза сайна ялийна той деш, сан дахар ирсе хир ду. Дог реза долуш, чулацам алсамо болуш къамел дар нисделла вайшинна тахана. Ильяс, хьуна баркалла, тахана мел а шуьйра къамел хилла вайшинна, хьан кхоллараллех лаьцна, ахь, хьан кхоллараллин новкъахь хьуна гина, хьоьца болх бина, хьоьца цхьаьна и концертный программашкахь хилла накъостий ахь, царах лаьцна дуьйцуш суна хазахийти суна. Ца хезнарг хезий. Хьамзат, ас бийцина а ца Ӏаш, ахьа тӀехь бийцина уьш, хьалха дуьххьара хьо болх бан волавеллачхьана дуьйна, хьайца Ӏиттаделларш эцу артистийн. Иштта дерриг ахьа а дийци, аса а дийци, иштта ахьа а дуьйцуш хилча суна атта хилар, хӀунда аьлча, ахьа дуьйцуш лаьттачохь суна кхин керланиг дагадахара. Иштта вовшех дагаволуш вайшимма хӀара передача дӀаяхьарна, Дела реза хуьлда хьуна, Дала аьтто бойла хьан, Дала хьан болх беркате хуьлуьйтийла даима. Ильяс, баркалла, Дела реза хуьлда. ДоттагӀий, шадерг гур ду вай доьхна.